Тускъаты Таймураз радон хатт бабӕрӕг кодта социалон объектты арӕзтад, се хсӕн скъолатӕ, спортивон комплекстӕ ӕмӕ медицинон куыстуӕттӕ. Алагиры районмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кусгӕ балцы рӕстӕг фыццаг пункт Рамоново тагъд рӕстӕг ам фӕзындзӕн фелсырон-акушерон пункт. Объекты паспорт ӕвдыст цӕуы фидӕны йӕ хуыз цавӕр уыдзӕн, уый. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой майы, бацӕттӕ йын кодтой йӕ бындур. Тускъаты Таймураз йе ргом раздӕхта, блоктӕ раст ӕвӕрд кӕй не рцыдысты, уымӕ. Замеряли нивелиром высоту блоков, допустимые высоты, допустимые перепады. За счет того, что блоки сами по себе тоже не идеально ровно геометрию имеют, но все равняется, здесь будет сверху заливаться монолитная плита. Это я тоже что-то понимаю в строительстве, но можно же было сделать вот на этом этапе, это смотрится не совсем. Сентябрьмӕ медицинон уагдон хъуамӕ сцӕттӕ уа кусӕнгӕрзты ифтонгадӕн рахай кодтой иу милуан сомӕй фылдӕр. Поселочы цӕры 805 адӕймаджы. Цалынмӕ ног бӕстыхай цӕттӕ кӕны, уӕдмӕ уал пациентты исынц раздӕры бӕстыхайы. Кусын 2007 азӕй фӕстӕмӕ. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ ФАП у цалцӕггӕнинаг. Уыдис цалцӕг. Нӕхӕдӕг-иу ӕй сцалцӕг кодтам, уымӕ уӕлдай дзы уавӕртӕ дзы нӕ уыдис. Ныртӕккӕ тынг ӕхсызгон нын у, ног ФАП нӕм арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕнис, уый. Уый тыххӕй мӕ тынг рагӕй, тынг рагӕй мын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕн тынг ӕхсызгон, кӕдӕй уӕдӕй нӕ аразын кӕй байдыдтой, уый. Црауы амбулатори дӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, ныридӕгӕн сног кодтой бӕстыхайы ӕддаг бакаст, рахызтысты мидӕггаг куыстытӕм, ӕвӕрд ӕрцыдысты ног рудзгуытӕ, электрон тых ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ дӕр ногӕй раивтой. Если вы эти средства асфальтом где-то используете, да, ну, тогда по большому счету можно сделать, пандус же должен быть накрытый по нормам инвалидных, а в смете этого нету. Ну, действительно, лучше сделать. Тогда пандус накрыть. Вы подумайте, или пандус, что актуальнее. Црауы скъолайы ма цалцӕг кӕнынц спортивон зал, ног ахуыры аз ам фӕзындзӕн спортивон секцитӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ма цӕуынц бирӕгъзӕнджы дӕр. Ам цӕттӕ сты уӕлӕдарӕс ивӕн агъуыстытӕ. Спортивон зал ма сифтонг кӕнын хъӕуы ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Так работа нормально. С счетами что будем делать? То же самое. То же самое. Поменять Но если менять, то на те, которые обеспечат ну, прочность, долговечность и эстетичность, конечно же. Алагиры сывӕллӕтты аивады скъолайы дӕр бындурон цалцӕг райдыдта мартъийы кӕрон. Бӕстыхайы сӕр ногӕй баивтой, ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Сног дзы кодтой хъармгӕнӕн системӕ, фӕлӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты афоныл. Я прошу, чтобы все-таки мы четко определили по этапам работ, какой этап работы, к какому числу мы закончим. И мы уже и мебель сюда заказали, мебель к нам приходит. Мы должны 1 сентября школу открыть. Открыть. Я так. очень сомневаюсь, что они успеют до 1 сентября. Арӕзтады архитектурӕйы министрады ныфс бавӕрдтой, куыстытӕ афоныл кӕй фӕуыдзысты, уымӕй скъолайы дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн сентябры. Ну, до конца июня мы отредактируем всю смету, но работы не приостанавливаются, работы ведутся. Тем не менее, я же говорю, мы должны успеть именно привести в порядок смету, мы должны исключить ненужные виды работ и включить те работы, которые позволят нам выполнить высвобождавшиеся объемы вот по тому же фасаду. Кусгӕ балцы фӕстаг пункт культурӕйы хӕдзар Суададжы 1995 азӕй нырмӕ иу хатт дӕр нӕ уыд цалцӕггонд. Ныртӕккӕ зилынц йе ддаг бакастмӕ, мидӕгӕй та ногӕй ивынц пъолтӕ. Фыццӕгӕм июльмӕ объект хъуамӕ кӕронмӕ сцӕттӕ уа. Наша основная задача им создать комфортные условия для работы и, соответственно, создание комфортных условий для работников социальной сферы – это качество услуг, которые получают наше население, наши старшие, наши младшие. Вот, и поэтому здесь нужно находиться вот в постоянном диалоге и с жителями населенных пунктов, и с работниками наших различных бюджетных учреждений. Это очень важно. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдонмӕ дарддӕр дӕр йе ргом здахдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.